Chini koklop kwrwng buduni ulo tongo Rakesh Debbarma. Bo tabuk chini bwskango koklopnai, koklopwi khwnarwnai. Khulumkha jotono. Ani koklopni mung wngkha O Takhuk. O takhuk, nwng le tongna tongbaiya, chana chabaiya, khapang khom khom nini. Mai khul kupulung khatijak tongo nini. Watwi nobar ban kundri o thwina simi kirio nini. Ang le kwrwija bigra bwsa. Kwbangma tongo sago ani kwsa. Khapang khulogwi sawano waisa khwnawi naijadi kisa. Jora kariwi beraiwi naiphaidi ani nikuma. Hachwk cholongo nugano muktwi kwbangma. Malkhung kasawi logio twio mobile kotor kotor. Achukthai kuchugo ma achuk khe siniya lukurokno nwng le wngo borom kotor. Luku bwskango kok ma sakhe nokha gurumsai thango. Nini kokno khwnawi lukurok yapha khorop laio. O takhuk, nwng uansugwi da nai? Bini bo tongna imang. Nwng ganao thangwi di nai? Phiya luku hodano siniya khe nwng bo salsa achukthaini norjaknai. Hambai. Bini ulo tongo chini koklopnai kwrwng Satya Debbarma. Jotono no sari kaham tei okra rokno khulumo tei ani sak chalai rokno hambai yapharo. Ani koklop bumung Mungphrai. Ha usegwi pekhagwi chokdam chokdam, eng sursao gantha bubar hai koirom koirom, raisok hai bainaiwi thangma se thangwi thangwi, sikla wanjwi ba khorok kolwi kolwi, rangchakni thuyamung rwui rwui khorok rwna rwngya phaio, baikhlai baikhlai. Muya buya rwo dumsaui dumsaui thai thagwi phaio kwlaiwi kwlaiwi. Akon haping mungphrai bosok ba kwlwk kwlwk o hatio morokma bo hailwk hailwk. Iko bwthai thaio khorok thai bwsap bwsap toksa toktwi rwkao bwsap bwsap. Thaisani thainwini pirjagwi pirjagwi yaramsa yaramnwini bwratwi bwratwi. Akon borosi baka hokangsi pairwk pairwk phainani iko bakma perwk perwk. Hambai ani koklopno. Wngna muchung khe bwlai se wngdi, salbrum tongano nini sakolom, aro tongano swngcharni kothoma. Bubar wngnani twmani khatung, bahai saharwi barano salsa, joriwi thangkhe saglang nini kothoma. Wngna muchung khe bahai se wngdi, bubarno pok phano bahaino poglak. Sajagwi thangano muituni kothoma. Wngna muchung khe yarwng se wngdi, ha bising tongwi bo nini hamari tongano nokha khuwi. Nobar kotorok buphang sokni nangwi bo yarwng le tongano thaio achugwi. Kaham hamya kosok kusumni bisingtwi bo yarwngni jarwino buphang le manai bwlai kwkhwrang bubar chaksisi. Ha bising tongwi bo hamari rinai wngna muchung khe yarwng se wngdi. Hambai jotono. Sir no bo hambai, tei jotono ani khani hamjakma tei sibai yapharo. Ang bwsate tei koklop thaisa sawano, aswk to swina rwngjakya, je mansa jora tei swimani abono sawano. Muktwio kokthai kwmao, ani koklopni mung wngkha Muktwio kokthai kwmao. Wngmano kapkhwna saichung, kapkhwna wngkhari pungsokya wngwi, pungsokya langma hinwi uansugwi, bathakjak twi bomo naharwi, khangar yak sungwi, Bathakjak twio, bathakjak mwkhang, bathakjak twi kok sao. Yapha bai twi kochak khe, yapha bai twi khochak khe, yasi beser twi twi kwcharwi thango. Talikhano naisai muktwi kochogo, khukni kok kwmai thango. Twi mwnwiwi swngo, tangwi aswk kap? Langmani haduk belai kuchuk. Twi hai langmani bebak jora kwrwi kwchamung yaphao. Khapang henerwi kokthai rutugo. Hambai. Dangsani bwskango achukjak joto swikwrwngrokno ani khorok tongwi sai sai khulumung yapharo. Ang tangsa koklop pornai, ani koklopni mung Kami. Toksa tok milini khorang phungni nobar, mwchangwi tongo kamini tongkhor. Pha thango al juaina, ama thango mai rana. Chwrairokni yago sokjak maidul, bwrwichwk burarokni yago duma. Achwi mai tugo rwchapmung bai diborni. Twimani yaputhi thok kwrwi baja, chai sinai di moja. Sarik phang ochai batijago rwchapmung bai, mamita ter khlainani chwngle kha bai khuk bai. Sarik sanja kuthumlaio chokdrini nokhala, ker mwtaino suwailainani chwngle. Kami chokdrini kok bai chwngle yapri selaio, kamio tongthok chathokni boyar sibwi tongo. Tabukle sabo sisi chokdrini borom, komorna naikha hoda hukumuni borom. Dangaima dangaiphani kerang kothoma, tabukbo tongkho kwthang chini laibuma. Sichadi takhuk, khorang ridi bukhuk, laibumano komorna rigwlak chwng tabuk. Ani koklop oron paikha, jotono hambai. Bini ulo tongo chini bwskango koklopnai Kwplai Debbarma. Hello, hello. Joto swikwrwngrokno hambai. Ang koklop porinai, koklopni mung hwnkhe Holong Reke Reke Buphang Bwsa. Khowai hangkorni kwrwngsa thai, belai naithok o thai. Hamung siniya bebak borok naiphaio o thai. Lama bebak bupra kwbangma tongo. O naithok thaino rutuk laio. Naithok thangrwrwk thaino naithok rwrwk boyar kwchangni bahai manwi. Lama lampra kuchukni bwkhak thaio maitang bwtang bwtang khe toksa narwai tentaiwi pungo salthang bwkhak naikhlaiwi gairing ringhorwi tongo chwngno hene henerwi. Hapung chukmani kwpal langwi tongo, Tipra ha ama arono tongo. Tangsa tangnwi hener laio chwngbo jadu kolija hachugo thangtwi. Khapangni toksa toktwirok twini biyalo khakla bulaijak. Phaidi yapri thansa khe rangchakni thinangrokno yakrom laiyanw. Holong reke reke buphang bwsa peplajak, phaidi yaphango twi rwlaiyanw. Holong besero rangchakni bwthai tongo. Sinana nangnai takhuk chwng, chwng yapri phele phala lama rimijak, nai himlaidi thinangni chatirok. Thangwi sogwi kha naithok dumala hachugo, swrwk swrwk sago twi bothrai thaio, kha swrwk swrwk wngwi kuchuk beremni holong saka kana nai tongo takhuk song. Hambai jotono. Hingke ani koklopni mung Hapingo Gairing Simide. Haping rangsajak maina ramugwi tongo. Banta phango buduk kwswngjak. Nobar sibo yagra twi yaksi twi siring, belai siring. Satung watwio, satung watwio kothoma rwjwi gairing nwng simi de hapingo. Longtrai lahar twi thangphuru nono rukungo bachajak nugwi swikwrwngrok koklop swi. Baksa nini nugulo achugwi rwchapnai imang wao. Gairing nwng simi de hadlwi nangwi mwrwk tongo. Gairing nwng simi hadlwi nangwi mwrwk tongo haping. Nwng sio oro sumuini sari nobaro sarjak, jaduni khorango chumuio kubuljak, talthwichon horo hukni halok mwrwk tongo. Kebo siya haping, kebo siya haping khrangjak tongmani salsa, yakarwi klangjak bwsa hai tabuk. Gairing, nwng simine naisingwi tong hapingo, kothoma sajaknani sal. Hambai. Takhuk Rudit ni ulo tabuk chini bwskango koklobwi khwna rwnai Drupenjit Tripura. Dolai hangkorni sokpaijak. Jotono sari sal kwchang jorago hambai yapharo swikwrwng rokno. Ano sebromani bagwi kha bai hambai yapharo. Ani koklopni bumung wngkha Moito. Ang tabuk koklopnai. Sachlangni nobar baiwi khapango bujakhai, bwkha hui hui wngkhuno o buisuk jorano. Horo toksa nok kwrwi pwngkhaibo ma maicham watwtwi kara kok samani. Moito wngsagwi phaisago o hor kuthukno. Para murani borokrok hukba haba thangnairok jingya bobar barsakai nogo kiphilwi phaimani sal thananak jorago moito mankhono o sari sal kwchangno. Phurung aidorok maichu chugwi musuk batono thangphugo. Toisago athuk khangarai rommani chenchema khorang khwnakai bwkha utrai phaisago o jorarokno. Charai khasiya tongmani tokling jora phung wngmakhai waisa birwi naikhamung o salrokno. Hambai. Yongla tote ta kotek di khorang chirigwi. Phayano watwi awar lomsawi. O kwchang sanja aswk kwtwi khorang. Tongna muchungo salbrum brum. Twiyungo norok bai baksa. O khorang aswk khano khoka, bathakliya nogo ang. Logio ringo nini khorango chirigwi chwngrik bangrik chengkharu. O muchungmani kuyukma chango, sorry, o mwchangmani kuyukma chango chama thwibar rignai berjak. O yongla hor bai khlai aichuk sampakha, pungmang pungmang totra khuktwi rankha. Tei bwswk sankho watwi, phayano salsa bera besertwi sal parsatwi. Tongglak aphuru choknai rwng, nangano biyal lalasi. Hambai. Tola tongo, chini bwskango koklobwi khwna rwnai Pohor Debbarma. Jotono sanja sari kaham. Ani koklopni bumung wngkha Sak Saichungya. Lama kolokma logisong, nwng ani sampili. Holong hai swijak nini kothoma ama. Ang sak saichungya uansugwi hayung mwnakno mechenwi himdi kwlangkha ama nwng ano. Ang sak saichungya uansugwi tini mukti thopjabai kothoma huijak, lamprao bachajak twini khwtwng manjutwi ani lamano manjuwi kwlangkha ama. Ang sak saichungya uansugwi mol malaikhano swlaiwi kokthairok tini khilo wayungo. Nokanti kok sao ang saichungya uansugwi. Hambai. Hambai. Tabuk bini ulo chini alaida koklop swikwrwng Kapiram Tripura. Chini bwskango koklop porinai. Jotono sari kaham tei khulumung yapharwi ang ani koklop chengsinai. Koklopni bumung kha Nwng Sao Nwng Gairing Hamjakya Hwnwi. Koklop. Ang chengsinai kha, koklop wngkha. Nwng sao nwng gairingno hamjakya hwnwi. Phiyaba jephuru nono hogo thangna ringo, nwng lamano uansugwi mang lengjago. Nwng sao nwng watwino hamjakya hwnwi, phiyaba jephuru watwi wao nwng pherangno kirijago. Nwng sao nwng salno hamjakya hwnwi, phiyaba jephuru no kisisa satung tongo, nwng sakhulom naitugo. Nwng sao nwng nobarno bo hamjakya hwnwi, phiyaba jephuru nobar kwchang sibo nwng nini tailam phwngwi thango. Nwng sao nwng chengkharo hamjagwi hwnwi, phiyaba tal thwisung mwnakjak horo panthor phaising naharna kirijago. Nwng sao nwng kherengbar hamjagwi hwnwi, phiyaba ang hulok wngna gosi phano nwng muphuk salno kirijago. Hairokni bagwi de wngkha sido, jephuru nwng ano hamjagwi hwnwi sao, ani khao kisa kirima hai le wngo. Hambai. Bini ulo tabuk chini bwskango koklop purinai, chini koklopnai kwrwng Rakhi Debbarma. Khulumkha, ani koklopni mung Kherengbar. Kherengbar, nwng tei waisa motom khe swlak khamu nini motom khao. Hapung thaisini twi bubuk sini bari motomnai kherengbar. Nwngba bwswk motom. Kereng kothomarok sao nini kothomarok sere sere khe. Sakmang tongbo langma kwrwi swk khe tongjao. Kwthangwibo kwthwi swk. Buphang kotoro buduk phanwi. Hamjakmungni swraimung jotoni kotor. Siljak nini mungwi. Hor diboro nwng chirigwi kapmani khorang swbale khwnanai tong. Imang kochono khorogo rujuwi tongjao bisi kwtalno nasingwi. Hambai. Bini ulo tabuk koklop purinai, koklopnai kwrwng Khirut Debbarma. Okra chakrarokno khulumung yapharo. Ani koklopni mung Ha. O hayungni ha, kwchak kosom, o haono tongo borok mnuisu. Haono thaio mai khul, mui kwthwng, thai kwthwng. O haono tongo buphang waphang, mal mata, toksa tokbili. Hano joto borokni mokol thaima, hano joto borokni kena nangma. Khoroksani hani mai khul hamma tei khoroksani mokolo nangma. Khoroksani barini mui kwthwng thai kwthwng hamma tei khoroksani mokol kiyorma. Jotono naio ha, jotono sano ha. Choba chikon chikon, choba kotor kotor nangkha hani ari pholokna bagwi. Muksani simi muknwi, khulasani simi khulaknwi, jotono chaitok laio ha ari pholokna. Nangwino tongo choba kotor hani bagwi tabukbo. Tong kosong lukurok choba sanya, tong kwchang tong khorsi sano. Jotono khulumkha. Tabuk bini ulo koklop purinai chini sikla koklopna kwrwng Patasis Debbarma. Jotono no khulumung yapharo tei dibor sari kaham. Ani koklopni bumung wngkha Ang Chwla Wngma Bai. Salsa wngano hayungno mechenai manai. Aphuru koboni nayano salni pohor twi. Ang chwla wngma bai kok thaisa saya, khaklap sinwi, tongjao sal kolok, khao chobwi salno bataiwi. Sajla wngkha, sajla wngwi ongkhorkha nokni baithangno mwnanjagwi. Suchu bwlamni khwtwng kophono yago bulwi o langma tei kisa swdwi swlaijak, swdwi swlaijakno hinwi. Noksingni rondok kabu pherang bai maitungno lachijagwi nokni huchunda buini sologwi sajago o chwla butua hinwi. Okrarokno khulumung, sak baksa tai kusu kamarokno hamjakma yapharwi. Koklop barasa jora tai 18 minute chini yago. Abagwi Kwmangjak ani koklopni mung. Kok sao rang bai haichukma mwtai. Kok sao rang bai haichukma mwtai, basra bongbrai siljago khontai. Motomno rwktharwi lam korolai, piya bwtwio belengtwi yongla walai. Khwi kwchajak ani nukhungni mwtai, sili nangwi mokol kuphungo khathai. Nukliya naithok kebono khakama hai. Puitu rumujak rumukha pohor komthai. Siyari kobolkha salno risibai. mwktwi kothok swlagwi himo tabuk salno, salni babai. Hambai. Rustom Debbarma. Puilano jotono sari kaham tei okrarokno khulumung tei cherai sak chwlairokno sibai yapharo. Koklop kwtal yamo kwchamno, o jora kisani yagulo o koklop bijap karijakano koklopni mung Tayung Tuku tei phainai 13 January o Maharashtra o mo Kanji Patil bai kom thingjak Tayung Tuku koklop publish wngkha. Abo bebak sarni yakte wngano, phaiding khe koklop sasiwano. Khuk bai sukte sukte twimuk twi yoriwi, yasing bai erte erte twi kwlai swnamwi, kangkhung bai lepate lepate hano holong khwlaiwi tukuthai swnamkha tayung. Nini tukuthaini twi bai twima, twisa twima wngbaikha, haphung hathai swnarbaikha, phiyaba tabukle nini mangno karwibo nini himmani yapai sidano nukliya. Kebo bai chukli swkjagwi de, haya kheba keboni sokrommani khorang khwnawi de, aswk naithok tukuthaino nwngba yakarwi kwlangkha. Nukha de tabuk khe tayung nwng, nini twimukni twi rumumani, yaksi yagra kubuni tok punglaimani, holong swbai sukrup sibaimani, twrwk twrwk khe nini mukumu hujagwi tongmani. Koi horo ang tayung, ani thwi sundrujak rangchakni khabai, mukumu hujagwi thangsukya sinino, mokol kaichomwi twrwk twrwk khe yapri sewi, maya bai chukli swkka khe kha kwrak khwlaiwi, sokrom khe sokromnani khao chongwi, bolong bisingni ongkhorwi nini tukuthaio teisa phainani bagwi. Hambai. Mwkhang. Longtrai hachwkni khaklapchi khagwi sal mwnwi sai phaikhai, dangsao thungruk mwsajak hai naiwi naibaiya. Sabo ba buphang hai thong thong thimwi bachajak, sabo ba mwsa mayung hai khorang sokromjak, sabo kapjak khorang, sabo ba mwnwijak, sabo ba rwchapjak, mwsajak khorang kwbangma tongo. O dangsao mwsajakrokni bisingono ang bo khoroksa wngkhana. Ani khuk le tongo, khorang se kwmajak. Tabuk sabo khwnanani ani kokno ba. Ang bo mwsa hai sokromwi sanani le muchungo. Hukumuni kokno, mukumuni kokno, laibumani kokno. Agulini khaklap twi himwi thangtwtwi khwnao. Nuyungma kapmani khorang kosorjak, kisa uphilwi nukha, mwkhang kwmajak. Kuphur, kosom kwbangma pali bai khopjak. Sakao phukokok, bisingo kwbangma kothoma huijak, holongni saka holong dabwi phobjak. Boro tongwi kha kwchak palini risa, boro o ba tongwi kha kosom palini risa. Bebakno mwkhang kwtal. Aboni bagwino ani bo twrwk twrwk mwkhang kwmakha. Tabuk ani mwkhang liya hayungni nokhlao. Holongni mwkhang se, holongni bini mwkhang kosom tei bwkhabo kosom. Phiya tabuk ani khorang se kwmajak phano naikhai bwkha, naikhai bwkha le ani si kuphur, mwkhang le ani si kuphur. Hambai. Swkangno jotono no sari kaham, ani slai okra, ani sak slai tei ani kusurokno. Hwnkhe ani mung bo taisa haino hai Saslang Debbarma no, hwnkha khe Saslang belai kheno common wngkha na, tojak, hwnkha khe ang porinai koklop, ani koklopni mung wngkha khe Nukha. Nukha burasa borokni sago. Nukha ang thapla bwkha naithok mwkhangni uklugo. Nukha ang satung watwi rwnai chumuini uklugo bo. Nukha ang naslema tei kena kaham bayapni mungo. Nukha ang hamjakma tei kha nangma khoraimani uklugo. Nukha ang mokolni manna muchungma hayungni paijakthai manwi wngwibo. Nukha ang gothokya wngjakma kwchak kwkhwrangni twiphangni uklugo bo. Nukha ang imang kotor kamini harung kuthugo bo. Nukha ang kubuino tatalno sawi bo. Nukha ang chwlani slai phano chwla khoroksa buma wngwi bo. Nukha ang a bwrwi khwktwi monokna rwngnaino bo. Tei nukha ang a bwrwi je borok hinjakna gosiya tei sanai chwlani se phano chwla tei nangya ang logi songrokno bo. Nukha ang a hamjakna rwngyano hamjagwi pholano mang bai swkaknaino bo. Nukha ang a khani mwktwi mwnwijak mwkhangni uklugo bo. Nukha ang a khani birman chekhua khukni uklugo bo. Nukha ang kuchugo tongnai khani maya tei bigrani uklugo bo. Nukha ang imangni kokrok mukthango mokol phiyogwi bo, tei nukha ang a borokni slai phano maya mal matani uklugo bo, tei nukha borok burasani sago bo. Ani koklop orono paikha, awa tokke. Takhukni bwla. Jotono khulumbaikha, swikwrwngrokno. Ani koklopni mung Pohor. A salo hopung sal nuksaya, belai mwnakni hor. A salo nokha kupulung athukiri chumui koboljak. A horo watwi kok riwi muitu manjakya. A horo kebo khoroksa nukjakna kha chongya. Hor aphuru aichuk awipram bwkha, mwnak aphuru makjak, khaprejak, tailemtwi ringhoro pohor. Hambai. Bini ulo tabuk chwng Urmini khugo koklop khwnalainai. Urmi Debbarma, koklop na kwrwng. Jotono no sari kaham tei puilano ang sir songno belai khe hambai ma rwo, chwngno tabuk swk jora omtwi khe jora ri tongmani bagwi chwng bai baksa. Tei joto sak salai tei okrai chakra tei kusurokno hambai. Hwnkhe ani koklopni mung hwnkhe Tamo Swlaiwi Man. Aisugo bo toksa toktwini khorang bai lobjagwi muktwi laio. Dibor jora bo asai bai uaing khilijagwi le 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 hwnwi hendreui muthujago. Horo bo hor thukrwrwk muktwi kaham manrwrwk. Khuktwi choroi muktwi laio sanja jorao bo. O sajwkma sisa sidi, aichuk bachadi, toksa toktwini khorango hamari tongo. Dibor khiring khiringo mwtai hamyani khorang khna chomwi tongdi. Sanja jorao nokhla bachai tiyar tongdi, aitormano naising sogwi. Horo nwng thudi tal thwisoni jorao, phiya sisai tongdi nwng tal nuksoni jorao logisong wngna bagwi. Nwng jephruni simi sisao, aphruni simi o habarni sal, tal, nokha bai hani bolong halokni laibumani halok kwrwngjak. O Tripura hao laibuma khatijak omthai thwi klaima hao. Muitu narakdi nini swikongni bwtwi thopsa bai o hani, o Tripura hani laibuma swlaibo mano. Hambai jotono. Bini ulo koklopwi khwnarwnai chini swikwrwng Donuram Tripura. Ani koklopni mung wngkha Kwmajak Khani Nwng. Jora kaisao tongmani nwng ani khao athukri chaui thangkha jora kaisao. Bongborai berengwi thang tongwibo nono kholwi maya. Kwmai thango o jora tabuk nahar, nahar nuhur tongo. Sakni goron gwdalwi rihorgo nono. Ganao rihor maya gantini hor swlapjak. Hor nangwi thangwano maisingni pantwi kwlaima jorao twisani twi kosokjak. Lama hima tongo, muitu mankhe khani hor nangwi thango. Toksa tokno rihorkhe ganao phaiwi pungwi tongo. Khao swlapjak rihor maya gantini hor nangwi thangwano. Kha kosok, kha kosok rihor mano, o kha kosok rihor wano, muitu le tongwano. Kwmajak kha thangwano, hamjakma le tongwano. O jora malai glak, bisi jora malai wano. Hambai jotono. Tani bini ulo chini sikla swikwrwng Mrinal Kanti Debbarma. Jotono no khulumkha. Tini koklop hwnkhe kutung kutung hin sanani hai hinwi swimani hai phano kutung tongliya, bokhri munya hai sini sinai, odek odek se swijak sio. Koklopni mung kha Tongthar. Tongthar nwng saboni? Khukni de khani? Joto salaio ani ani, kaham naio sakni. Joto kotor seklaio sakni, taimani kwrwi hamkrai buini. Hayung deremo mungsaswk wngkhe, chacha rara wngwi yasi sulaio. Buini no chaya swnamwi mankhe, thwiya sak maigola supungmani baksa. Buini no deramung riwi mankhe, sakni kotor hinwi uansukma, amo de tongtharni lama. Hambai. Hambai. Khorok tisa khe sagor hamwi bo bising si kosok. Bui lokmaswk logwi manliya, bui hammaswk hamwi manliya, wasok sokcho angle. Walwng songsao ang simi kosok sokcho. Yak tolwi manya khe yapai phunuk langdi, himwi naiyanw angbo norokni logi. Wasok sokcho angle. Phikung buthebwi ta kwlangdi ano, angbo sio, angbo nugo. Norokni ganao no thong thong angbo, wasok si sokcho angle. Nwng warok wngkhe ang waphi wngano, dumsawi manya khe yaklik engsa rijadi, tokkeni yapri twiwi kasai naiyanw, wasok sokcho angle. Hambai. Bini ulo chini bwskango. No sari kaham, tai sir songno, tei oro joto manjak tongnai swikwrwng rokno bo. Ani koklopni mung wngkha Mapha. Kisio thuwi, kwrano muthwi, chwraini simi chwngno pusiwi, sal talno phunugwi rwnai phaidi maphano chwng sinilainai. Mapha kwrwi khe mungsabo kwrwi, o ha sakao achaiwi phaiwi. Ama aphasong chwngno hamjaktwi kwbang hamjaknai tei kebo kwrwi. Lama kahamno chwngno phunugo, biti kaham bai chwngno khoraio. Nobar watwio kangkhung bai khobwi dosa sontani chwngno katirwi, ruwai kahamno chwngno rwjao, chini thinangno borok uansugo. Mai twi ogo kwlaiya phano, ogo mai kwrwi khwlaiya chwngno. Khani besero tektono huiwi, chwngno phunugo mwnwi mwnwiwi. Chwngno twino borokni imang, borok swnamwi tisana naimang, chini kokno mang borok uansugwi, baithangni kokno thango pokjagwi. Hambai. Chini siyari. Masing phaimani sijago siyari kwlaima nukkheno. Siyarini logi tongo nobar kwchang kwchang. Sago nobar kwchang nangphaikhe kwchangma bothrai thai phaio. Aphuru naituk laio literak chumlainani, yak bai takjak chini mukumu mari ama swnammani. Masing siyarini jorao kok sakheno twmabo abo hokol hai phaio dubui dubui. Aboni bagwi tongthothok khe thwnglaio ha ha khlaiwi. Masingni siyari bai nuhurya hachalni manwi khwnwi. Abo phwrwngo chwngno tongnani wngtong jorao. Kisasa himkheno twrwk twrwk kwtal pohor nungma hai abo phwrwngo chwngno bwswkango himwi tongnani. Tamo hwnkhe lamani thakmung kwrwi himwi tongkhe lama chwng nuhurnaino. Hambai. Bini ulo tabuk baithangni. Nwng ba boroni wngla? Bangra chukroro badukhung khakla. Nwng ba boroni wngla? Khwnai korero bisma loksisi. Nwng ba boroni phaila? Buikhe songo mui kothok, nwngkhe sao kok kothok. Ok pungya bo supungo kha, omo de nini goron? Kok bwtango rinani nango thakmari, phiya nini kogo rinani muchungya bathakmari. Nwng ba sabo wnglang, nwng ba boroni phaila? Hambai. Tabuk bini ulo. Ani koklopni bumung Khapangni Toksa. Ani khapangni tok Kokborok pungmani bwswk se khwnatok. Khwnawi naila kisa ani khapangni toksa. Bumung bini bwswk khwnatok. Naharwi naibo aswkno naithok. Naharwi naila kisa ani khapangni toksa. Ani khapangni toksa, pungmano bui bai baksa, birmano bui bai baksa, ani khapangni toksa. Baksa hino wngna kwrwi, bo de tei chalang si. Baksa hino kwrwi wngwi gwnang rok bai paisi. Sabo sa kwrwi, sabo sa kebel, sab sa bono kechen, bo bai baksa tongwi naiphaila, sabo sabono mechen, ani khapangni toksa, kwplaino bui bai baksa, wngmano bui bai baksa, ani khapangni toksa. Khulumbai khe. Sotono yapha khorok bai di, sir ni bagwi. Di kisa. Ma phano hamjak twino dophano hamjaknani amo se chaitok di kisa. Kaham hamya siniwi mankhe saina swrwng di kisa. Dopha hodani kokno uansugwi samung tanglangdi kisa. Samung tangthani buino beryawi sak se swkangdi kisa. Thinangni pohorno naina muchung khe jora bai baksa himna swrwngdi kisa. Sakni phola sakno dagio selermung khibiwi yapri sedi kisa. Hambai. Ani koklop, ani Kokborok. Nwng gwdaljak ani langma bai. Ani imang kubulwi mukthango nwng kwsrang. Hukni thai kwtalrok bai khwrang chichi bolongo nwng baino ani jadu kolija. Twi khereng khorango khwnao nono. Nwngno toksa tokmilini khorango, tai twisani kochokjak mwsamungo. Nwng bai kubuljak ani bebak uansukmungo ani nwng laisuo. Rwchapmungo nwng swrang sao. Nwng baino yapiri sephaio ani phung kwchang. Hor kuthugo nwng ani imang. Ok khuijak abisani bagwi bumani abuktwi, abo haino nwng ani bagwi. Nwng ani sir bisingo kok sajak thwi. Nono twino chugo ani kung. Nwng baino wngo bwkha khatwtwng. Nini thani bo mukhorok, o hayungo jotoni morok, ani mani kok, ani Kokborok. Hambai.